Moien, mir kucken elo de Gebrauch vun wéi, wéini a wann. Wéi kennt der bestëmmt schonn, dat ass eng Fro oder Saz iwwer d'Aart a Weis, zum Beispill Wéi geet et? Dat ass eng Fro. Wéi heeschs du? Wéi fiers du an den INL, mam Bus oder mam Auto? Wéi oft gees du an de Kino? An Ech weess net, wéi dat geet. Oder, a lo gëtt et interessant, et ass en Zäitpunkt am Passé, Et ass just eng Kéier geschitt oder eng Period am Passé. Dir wäert dono gesinn, en Zäitpunkt am Passé oder eng Period am Passé, dat kann heiansdo e bëssen dat selwecht sinn. Wéi ech 18 Joer hat, sinn ech vill erausgaang. Ass dat elo eng Period am Passé oder en Zäitpunkt am Passé? Et ass just eng Kéier geschitt. Dir hutt just eemol 18 Joer, och wann dat e ganzt Joer ass. Dat kann ee lo diskutéieren, mee voilà, et ass en Zäitpunkt am Passé. Wéi mir an d'Vakanz gefuer sinn, war meng Fra schwanger, dat heescht dee Moment, wou mir an d'Vakanz gefuer sinn, war si schwanger. Wann Dir géift soen, Wann mir an d'Vakanz gefuer sinn, war meng Fra schwanger, dat heescht si war all Kéier schwanger, wa mir an d'Vakanz gefuer sinn. Dat ass vläicht net esou realistesch, dofir et ass eemol passéiert an dofir benotze mer wéi am Passé. Wéi ech kleng war, Dir waart just eng Kéier kleng oder et ass eben eng Period am Passé, hu mir um Duerf gewunnt. De Chef huet mir ugeruff, wéi ech am Cactus war, dee Moment wéi den Telefon geschellt huet, war ech am Cactus. Op der nächster Säit hutt der hei Wéini? Dat ass eng Fro oder eng indirekt Fro. Mir erwaarden als Äntwert en Datum, eng Auerzäit oder en Zäitadverb, geschwënn, duerno, etc. Wéini hues du Gebuertsdag? Wéini fiers du an d'Vakanz? Wéini ass däi Rendez-vous? Wéini hues du Feierowend? Ech weess net, wéini den nächste Bus kënnt an ech froe mech, wéini ech mat dësem Projet fäerdeg sinn. Do erwaarde mer als Äntwert am Summer, d'nächst Woch, muer um 5 Auer, de Weekend, geschwënn, voilà. Lo hu mer nach wann. Dat ass interessant, wann een dat mat wéi vergläicht. Wann kennt der schonn am Présent oder am Futur. Et gëtt jo kee richtege Futur, mee de Futur, dee mer ebe benotzen am Am Lëtzebuergeschen, dat heescht den Indicatif présent mat enger Indikatioun vun der Zäit, e Wonsch, eng Hypothees, eng Konditioun, eng Konsequenz, Wann ech am Lotto gewannen, kafen ech en Appartement. Wann s du mir elo hëllefs, spendéieren ech dir en Iessen. Wann s du dech net schécks, wann s du net brav bass, kriss du näischt fir däi Gebuertsdag. Voilà, dat ass am Présent. Ech mengen, esou wäit, esou gutt. Elo muss een hei kucken, e Saz am Passé. Oppassen, virdru mat wéi hu mer och am Passé. Dat ass bei wéi, erënnert Iech, dat ass just eemol passéiert oder et ass eng Period gewiescht am Passé. Wann huele mer am Passé just, wann et ëmmer passéiert ass. Zum Beispill ëmmer wann et gereent huet, dann hu mir e Prabbli geholl. Ëmmer wann d'Sonn geschéngt huet, si mir zu Fouss op d'Plage gaang. Ëmmer wann ech net brav war, krut ech eng gedickst. Des De Saz am Passé mat wann fonctionnéiert just, wann der virdrun kënnt ëmmer soen, ëmmer wann. Wann der dat net kënnt soen, dann ass de Saz net korrekt. Hei hutt der eemol déi zwee beieneen, eemol e Saz mat wéi an eemol mat wann. Wéi et gereent huet, si mir mam Auto op d'Plage gefuer. Dat ass just eemol passéiert. Dee Moment, wou et gereent huet. Op där anerer Säit, wann et gereent huet, si mir mam Auto op d'Plage gaang. Dat heescht, ëmmer wann et gereent huet, si mir mam Auto op d'Plage gaang. Dat heescht, dat ass e puermol oder ëmmer passéiert. Dat ass déi grouss Differenz. Am Passé huele mer wéi wann et eemol passéiert ass oder fir eng Period am Passé a wann huele mer am Passé just, wann et ëmmer oder reegelméisseg passéiert ass.